ve pa taw leh, chi ve awˬ vuiˬ maˇ g'a ve, ca k'oˆ maˍ laˇ g'a, ca k'oˆ maˍ laˇ maˇ g'a ve awˬ hkui le. K'o k'o, hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ tuˬ naˍ maˇ shiˍ-oˬ le. Chi pa taw, cheuˬ a leh k'oˆ na ve chaw awˬ cawˇ k'oˆ yaꞈ, yaꞈ leh k'oˆ na ve awˬ maˇ cawˇ k'oˆ ve chi a naˉ. Oˇ ve kaꞈ g'a meuˇ daꞈ piˇ ve ce, chi pa taw leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ hawˉ hk'aˆ chi yawˇ hk'aw yawˇ teˇ yuˬ, yawˇ hk'aw yawˇ a taˇ sanˍ jaˇ leh yawˇ peuˬ e tuˬ ve a ceh tiˉ cuˇ leh, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ geh zuhꞈ ve k'o, mvuh la k'o a htoꞈ ma hpehꞈ le. Hawˉ hk'aˆ paˍ geh zuhꞈ ve k'oˆ ve chi, naˬ ve ceh yoˬ. Nehˆ ve ceh yoˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ aˉ k'oˆ ve hpehꞈ la ve naˉ. K'oˆ tehꞈ k'o, G'uiˬsha piˇ a ve awˬ hkui oˇ ve chi htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Nyi ma shaˉ jaˇ ve awˬ ceuˬ, chehˇ kaꞈ chehˇ sha puiˉ jaˇ ve awˬ ceuˬ naˉ, caˇ maˬ yeˇ gaˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Oˇ ve aꞈ maˇ meuˇ daꞈ ve pa taw, oˇ ve aꞈ meuˇ daꞈ la tuˬ aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ chi, liꞈ piˍ nyaˍ piˇ k'oˆ ve chi cawˬ la ve. Chi pa taw hk'a lehˬ g'a nyi g'a henˇ yuˬ leh, hk'aw taˆ ve awˬ teˇ g'aˇ tiˉ maˇ hawˆ, nyi g'aˇ teˇ geh hawˆ a le k'oˆ ve aꞈ jehˬ daꞈ jehˬ daꞈ leh, le, tiˍ jehˇ tiˍ jehˇ leh naˉ hteˇ k'o k'o le. Yawˇ leh maˇ hpehꞈ sheˍ ceh k'o, tiˍ jehˇ tiˍ jehˇ leh yeuˇ yeuˇ a leh awˬ hk'a leh teˇ geh peuˬ e tuˬ ve chi awˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ k'oˆ ve chi hpehꞈ k'ai maˇ g'a, teˇ paˉ tiˉ peuˬ e ve naˉ, teˇ paˉ tiˉ peuˬ e ve. Chi pa taw, cuˇ yiˍ chi kaꞈ henˇ tuˬ ve loˍ ve law. Yaˇ miˇ ma leh awˬ maˇ chehˇ sha puiˉ k'o, maˇ k'oˆ hawˉ hk'aˆ paˍ leh maˇ chehˇ sha puiˉ k'o chi ve awˬ hk'a shehˍ peuˬ e maˇ g'a ve tiˉ k'o, hpehꞈ a ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi ve chaw g'a te yuˬ tuˬ ve, maˇ te yuˬ k'o maˇ g'a le. Nawˬ jehˇ a sheˍ mehˍ, ngaˬ maˇ peuˬ sheˍ le. Ngaˬ peuˬ la yuˬ mehˍ, nawˬ hpehꞈ oˬ leh a k'oˆ ve a tanˍ leh chi ve chi awˬ, maˇ heˆ k'o teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ maˇ g'a ce. Chi ve teˇ maˬ a seˍ maˇ piˍ a laˇ k'o, yehˬ k'a chi awˬ ha lehˬ maˇ g'a ve. Shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ k'o, nyi ma le emotional intimacy tehꞈ k'oˆ ve chi, စိတ်ခံစားမှု chi awˬ, yaꞈ shi htaˇ ve maˇ k'awꞈ caˉ daꞈ-oˬ. Teˇ naꞈ htaˇ awˬ to aꞈ caˉ daꞈ ve, chi ve awˬ hk'a leh oˇ ve awˬ hk'eun aꞈ caˉ daꞈ ve, chi shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o nyi ma aꞈ caˉ daꞈ ve le. Hawˉ hk'aˆ paˍ nyi ma teˇ ceuˬ hpehꞈ a laˇ k'o, awˬ miˇ ma kaꞈ teˇ ceuˬ, miˇ ma kaꞈ nyi ma teˇ ceuˬ hpehꞈ, hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ teˇ geh ngaˬ hui ve စိတ်လှုပ်ရှားမှု စိတ်ခံစားမှု chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a na g'a piˇ leh hk'a shuˍ hpehꞈ htaˇ, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ k'oˆ ve aꞈ gaˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ k'oˆ ve meh le, Rick Warren tehꞈ k'oˆ ve liꞈ bvuhꞈ paˍ shaˍ lo, dawˇ law kuiˬ lo k'ai chehˇ ve k'oˆ ve a shaꞈ le. Oˇ ve awˬ lawn leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ lawn bvuhꞈ shehˍ hpaˇ yawˇ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'ai g'a tuˬ, yehˬ k'a cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ ve G'uiˬsha yuˬ ceh piˇ a ve, awˬ pa awˬ e kaꞈ maˇ cawˬ cawehˬ te leh heuˆ daꞈ ve, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ ve yehˬ k'a awˬ hkuiˉ puiˍ aꞈ chi hkanˍ leh ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ ve yehˬ k'a awˬ lawn aꞈ ngaˬ hui shiˍ a ve yoˬ. G'uiˬsha yuˬ ceh piˇ a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha te hpanˍ ve Eˍdenˍ hko k'oˆ ve chi a, teˇ chiˉ kaꞈ loˍ kuiˬ maˇ cawˬ leh hk'a peu-eˬ biˇ a ve, ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo dawˇ a nyi le. Teˇ ceuˬ le le cawˬ lawꞈ leh biˇ a ve k'oˆ ve chi a shu cawˬ le maˇ cawˬ, maˇ cawˬ g'a naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ yehˬ k'a k'oˆ ve chaw teˇ chiˉ kaꞈ maˇ loˍ. လုံးဝ လုံးဝပြည့်စုံ ve le, perfect hpehꞈ jaˇ ve hk'a peu-eˬ biˇ a ve, caˇ tuˬ laˇ, teˇ geh nyi ma sha ve laˇ taˍ leh, teˇ maˬ le le biˇ lawꞈ jaˇ ve awˬ hkawˇ chi hk'a dehꞈ a hpehꞈ k'oˆ nawˬ hui chi g'a maˇ g'a te leh Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ Eˍdenˍ hko hk'aw lo chehˇ a ve yawˇ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ biˇ lawꞈ jaˇ ve, chi chiˉ maˇ loˍ ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ maˬ cawˬ a le k'oˆ k'o, tawˇ piˇ hkawˇ maˇ heˆ k'o awˬ liˇ teˇ maˬ teh a piˇ ve cawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ, ka naˉ ehˉ 16, 17 awˬ hk'aw lo le, yawˇ chaw yaˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, hko chi awˬ hk'aw lo hk'a cawˬ ve iˉ shiˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ hui caˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ puiˉ ve suhˆ cehˬ oˇ ve teˇ cehˬ ve awˬ shiˍ htaꞈ nawˬ taˇ caˇ. Nawˬ lehˬ suhˆ cehˬ oˇ ve teˇ cehˬ ve awˬ shiˍ htaꞈ caˇ ve k'o, awˬ tehˬ awˬ na g'a suh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Eˍdenˍ hko awˬ hk'aw lo tawˍ a ve teˇ maˬ cawˬ ve iˉ shiˍ cehˬ oˇ ve htaꞈ maˇ g'a caˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ biˇ lawꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a te k'oˆ ve awˬ lawn cawˬ ve, maˇ g'a te k'oˆ ve htaꞈ te a k'o lehˬ, Eˍdenˍ hko hk'aw lo Aˍdanˍ Eˇvaꞈ tawˆ e ve hk'e le yehˬ k'a chi kaꞈ ha lehˬ ve cawˬ la maˇ g'a ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le, maˇ g'a te k'oˆ tawˍ a ve chi, chaw yaˇ k'awꞈ caˉ leh Eˍdenˍ hko hk'aw lo mawˇ mawˇ suh law hk'a te chehˇ k'ai g'a tuˬ hpehꞈ ve hk'e le. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ g'a te k'oˆ leh awˬ liˇ cawˬ ve oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le k'oˆ k'o, suh law hk'a te yeˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma ngaˬ g'a mawˬ tuˬ, liꞈ hpu henˇ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ k'o shiˍ a ve yoˬ naˉ. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ 1 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ ve ceh k'oˆ ve, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ htaꞈ te hpanˍ ve k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ 2 teˇ taw htaꞈ k'awꞈ g'aw k'o awˬ hk'aw leh, aˬ htoꞈ ma le, chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ paˍ ceh te hpanˍ ve, yaˇ miˇ ma maˇ cawˬ sheˍ k'o, ngaˬ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ heˆ, nyiˇ g'aˇ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw, Eˍdenˍ hko awˬ hk'aw lo taˇ caˇ tehꞈ k'oˆ ve chaw a shu htaꞈ k'oˆ piˇ le, Aˍdanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ a ve, oˇ teˇ hkui yaˇ miˇ maˇ cawˬ sheˍ k'oˆ ve, dawˇ nawˇ le. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ 1 aꞈ leuˇ baˬ taˍ le nyiˇ aꞈ le. Oˇ ve teˇ hkui awˬ hk'aw lo Eˇvaꞈ k'oˆ ve chaw maˇ cawˬ, Aˍdanˍ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ a ve. Chi pa taw chi ve htaꞈ taˇ caˇ mehˍ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Aˍdanˍ chaw teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve maˇ daꞈ ceˇ, ka naˉ 18 le. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ Jawˇmawˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, chaw yaˇ lehˬ yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve maˇ daꞈ. Yawˇ htaꞈ keunˍ daꞈ ve awˬ chawˇ ca piˇ shaˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te leh aˬ htoꞈ ma te le k'o, G'uiˬsha chaw jeꞈ htaꞈ yuˬ leh, yawˇ hk'a te taˍ ve to nuˇ to shaˆ leh ngaˆ teˇ hpaˍ, to nuˇ to shaˆ te hpanˍ leh Aˍdanˍ htaꞈ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ meh meh piˇ a kaꞈ to nuˇ to shaˆ k'oˆ ve chaw, chaw yaˇ ve awˬ chawˇ maˇ hpehꞈ law ceˇ. Chi pa taw G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le k'oˆ k'o, ka naˉ 18 te leh 22 awˬ hk'aw lo, ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo ceh g'aw nyi yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ htaꞈ zuhꞈ muiˉ k'a piˇ lawˬ leh, yawˇ zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ htaˇ, yawˇ ve nyi kuˇ teˇ maˬ htaꞈ awˉ yuˬ leh, oˇ kaˬ lo awˬ shaˍ k'awꞈ biˇ la piˇ ve yoˬ. Yawˇ ve nyi kuˇ oˇ ve htaꞈ yuˬ leh yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ te hpanˍ ve yoˬ. Peuˬ leh yaˇ miˇ chi ve hawˉ hk'aˆ geh lo shiˍ laˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ hawˉ hk'aˆ k'oˆ ve, Chi ve lehˬ ngaˬ ve awˬ muꞈ ku teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ve awˬ muꞈ ku, ngaˬ ve awˬ shaˍ awˬ hk'aw lo ve awˬ shaˍ, chi ve htaꞈ yaˇ miˇ tehꞈ g'a kuˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi ve htaꞈ hawˉ hk'aˆ awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ taˍ ve pa taw yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw hawˉ hk'aˆ lehˬ yawˇ ve awˬ pa e htaꞈ hpaˆ daꞈ taˉ leh yawˇ huiˉ maˬ hpaˆ daꞈ taˉ leh, yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ huiˉ maˬ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha yuˬ ceh piˇ ve. Chi pa taw sheh teˇ naꞈ htaˇ Aˍdanˍ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ a ve, awˬ chawˇ ca piˇ ve, to nuˇ to shaˆ chi awˬ chaw yaˇ awˬ chawˇ maˇ hpehꞈ pa taw yaˇ miˇ htaꞈ te hpanˍ leh, Aˍdanˍ htaꞈ awˬ chawˇ te piˇ tuˬ leh Aˍdanˍ htaꞈ ga piˇ tuˬ le. Awˬ chawˇ te piˇ tuˬ, ga piˇ tuˬ, yaˇ miˇ htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ hehꞈ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, G'uiˬsha hpanˍ ceˬ ve chi biˇ la ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ biˇ lawꞈ e ve k'oˆ gaˇ ve naˉ neˬ le. Biˇ lawꞈ e ve chi a pa taw leh, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ k'o hawˉ hk'aˆ paˍ chi awˬ maˇ hpehꞈ. Maˇ heˆ laˇ. Hawˉ hk'aˆ paˍ ceh tiˉ hk'aˬ ma cheuˬ hk'aˬ ma puiˉ hk'aˬ ma shiˍ kaꞈ yaˇ miˇ maˇ paˇ k'o, maˇ hpehꞈ, maˇ biˇ maˇ lawꞈ. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ biˇ lawꞈ la tuˬ awˬ pon te piˇ tuˬ ve awˬ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ cawˬ kuiˬ lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'o chi hk'e te biˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ k'awꞈ loꞈ la le k'o, ka naˉ uiˍ ve 3 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, vuiˬ teˇ ceuˬ lehˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha hpanˍ ceˬ taˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve to nuˇ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ laꞈ lehˉ ve yoˬ. Yawˇ yaˇ miˇ geh laˬ leh hko awˬ hk'aw lo cawˬ ve iˉ shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a caˇ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ laˇ taˍ ve laˇ tehꞈ na nyi ve le. Chi pa taw choˬ kaˬ lo G'uiˬsha maˇ g'a caˇ tehꞈ k'oˆ ve awˬ ceuˬ cawˬ laˇ tehꞈ vuiˬ chaw yaˇ miˇ geh laˬ ve, taˇ caˇ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ htaˇ awˬ yaˇ miˇ maˇ cawˬ sheˍ. Lehˬ yaˇ miˇ Eˇvaꞈ maˇ cawˬ sheˍ. Chi pa taw taˇ caˇ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve chi awˬ Eˇvaꞈ maˇ shiˍ. Awˬ hpawˇ k'oˆ piˇ a ve shiˍ ve le naˍ maˇ shiˍ. Yaˇ miˇ k'awꞈ k'oˆ ve, yaˇ miˇ oˇ ve lehˬ hko awˬ k'aw ji lo cawˬ taˍ ve suhˉ cehˬ oˇ ve teˇ cehˬ ve awˬ shiˍ maˇ heˆ k'o, awˬ nu ve awˬ shiˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui caˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ suhˉ cehˬ oˇ ve teˇ cehˬ ve awˬ shiˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ taˇ htawˇ, caˇ kaꞈ taˇ caˇ tehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui oˇ hk'e te ve k'o g'a suh tuˬ yoˬ tehꞈ vuiˬ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Htawˇ kaꞈ taˇ htawˇ, caˇ kaꞈ taˇ caˇ k'oˆ leh G'uiˬsha k'oˆ laˇ. Yaꞈ sheh Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo yawˇ chaw yaˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, hko chi awˬ hk'aw lo cawˬ ve iˉ shiˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ hui caˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ puiˉ ve suhˆ cehˬ oˇ ve teˇ cehˬ htaꞈ nawˬ taˇ caˇ. Taˇ caˇ ceh le, Laˇ huˍ hkawˇ k'o nyi mehˍ. Nawˬ lehˬ suhˆ cehˬ oˇ ve awˬ shiˍ htaꞈ caˇ ve k'o, awˬ tehˬ awˬ na g'a suh tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Eˇvaꞈ k'oˆ ve awˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le, htawˇ kaꞈ taˇ htawˇ, caˇ kaꞈ taˇ caˇ k'oˆ ve. Yaꞈ taw ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ k'oˆ chaw tawˇ a ciˉ ciˉ htehꞈ ve k'oˆ ve chaw, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Eˇvaꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ pa k'ai a ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve naˉ. Aˍdanˍ hk'a leh maˇ k'oˆ piˇ a leh naˍ maˇ shiˍ. Chi pa taw leh, oˇ hk'e k'oˆ ve a pa taw, oˇ hk'e k'oˆ aˉ leh aˬ htoꞈ ma te le. Teˇ nyi teˇ nyi hko awˬ hk'aw lo te toˇ te toˇ te toˇ leh, taˇ htawˇ taˇ caˇ k'oˆ laˇ k'o k'ai gaˇ ve a pa taw, Eˇvaꞈ chi hk'aˬ nyiˇ pawˆ ca k'ai oˬ naˍ maˇ shiˍ oˬ. Htawˇ kaꞈ htawˇ a nyi naˍ maˇ shiˍ oˬ le. Caˇ gaˇ ve caˇ maˇ hpehꞈ, caˇ k'o g'a suh la k'oˆ leh, vuiˬ k'oˆ piˇ a ve a chi, vuiˬ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le k'o, nawˬ hui awˬ shiˍ oˇ ve htaꞈ caˇ ve k'o, nawˬ hui mehˆ shiˍ teˇ cawˬ haˉ hpaw la leh G'uiˬsha hk'e hpehꞈ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, daꞈ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui shiˍ la tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ vuiˬ k'oˆ ve, nawˬ hui maˇ suh taˍ. G'uiˬsha k'oˆ ve a, suh ve, suh la, taˇ htawˇ taˇ caˇ. Yaꞈ hk'aˇ vuiˬ awˬ hk'aw leh maˇ suh taˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ဆန့်ကျင် hpehꞈ le. Ca taw yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ hk'aw leh, hko awˬ hk'aw lo chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, taˇ caˇ k'oˆ ve G'uiˬsha tawˍ ve chaw co co chehˇ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ Saˍtanˍ laˬ leh k'awꞈ beˬ laˇ htaˇ, maˇ suh k'oˆ ve, a shu ve cawˇ hehˉ le. G'uiˬsha awˬ suh ve yoˬ k'oˆ ve, vuiˬ awˬ maˇ suh k'oˆ ve, a shu ve hkawˇ cawˇ ve le. G'uiˬsha hkawˇ cawˇ ve, a shu hkawˇ na ve le. Vuiˬ hkawˇ na ve le. Maˇ suh taˍ. Caˇ k'o chi hk'e hpehꞈ ve, oˇ hk'e hpehꞈ ve k'oˆ piˇ a htaˇ, Eˇvaꞈ chaw caˇ sheˍ ve yoˬ. Eˇvaꞈ caˇ-oˬ, caˇ leh Aˍdanˍ geh k'awꞈ laˬ ve, Aˍdanˍ htaꞈ k'aꞈ caˍ piˇ ve, Aˍdanˍ kaꞈ caˇ ve, G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ a ve aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ caˇ ve le teˇ peuˬ g'aꞈ maˇ k'oˆ, haꞈ ve aꞈ pa taw yawˇ geh teˇ geh hkanˍ veuˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ a ve kaꞈ, Aˍdanˍ kaꞈ awˬ miˇ ma caˇ-oˬ pa taw yawˇ kaꞈ caˇ ve, caˇ ve teˇ hkui yawˇ nehˬ mehˆ shiˍ hpaw la leh, venˇbaˆ hpehꞈ ve, yawˇ nehˬ awˬ k'o nyi hpehꞈ ve htaꞈ shiˍ la ve yoˬ ceˇ. Ka neˉ suhˍ awˬ hk'aw lo le, oˇ htaˇ yawˇ huiˉ maˬ ve mehˆ shiˍ hpaw la leh, nyiˇ g'aˇ g'aˇ awˬ k'o nyi hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yawˇ huiˉ maˬ maˇ nawˆ hpaꞈ chehˇ leh, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ htaꞈ tawˇ nehˉ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui ve awˬ to htaꞈ beh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw fashion k'oˆ a k'o, designer k'oˆ a k'o, awˬ hkuiˉ peuˬ ve chi a shu le k'o, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ aˬ htoꞈ ma ve a cuˇ le k'oˆ k'o, maˇ nawˆ hpaꞈ cuˇ leh te ve, hk'aˬ hk'e ceh ve le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ve မင်းသမီး lonˉ teˇ hpaˍ veuꞈ sha jaˇ ve htanˬ tuˬ ehˉ le. Htanˬ tuˬ ehˉ ceh te g'a ve na. Yawˇ nehˬ suhˉ hpaꞈ chi hui hui te a g'a ve awˬ nyi maˇ dawˇ a nyi suhˉ hpaꞈ chehˇ leh le, te tawˇ veuꞈ a nyi, hk'aˬ hk'e g'a le. Oˇ kaˬ lo ceh tiˉ beh g'a ve, mawˬ aˬ kuiˬ ceh tiˉ beh g'a ve, chaw yaˇ k'oˆ ve chaw teˇ to pui lehˇ cawˬ a kaꞈ hk'aˬ ve aꞈ tiˉ mawˬ ve le. Oˇ ve aꞈ tiˉ mawˬ ve. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yaˇ miˇ ma k'ai laˇ k'o hkui hteˇ peuˬ ve laˇ. Hawˉ hk'aˆ paˍ nyi jaˇ ve hk'awꞈ nyi ve le. Hk'awꞈ nyi ve le. Chaw kaꞈ nyi ve, chaw kaꞈ nyi ve mehˆ laˇ. K'ai a laˇ k'o hk'awꞈ nawˉ kaꞈ nyi ve mehˆ laˇ. Le, oˉ k'oˍ mvuh a kaꞈ nyi ve, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ nyi ceꞈ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma awˬ yaꞈ taw ve te hawˉ hk'aˆ paˍ laꞈ k'o k'awehꞈ te ve. Hk'aˬ ve a nyi ve ceˇ le. Hkui ma peuˬ a nyi ve ceˇ. Liꞈ ca g'aw a nyi le. Hk'e ceh tiˉ k'oˆ a yoˬ. Awˬ lawn k'o Liꞈ hpu hk'aw k'ai gaˇ ve pa taw, chi pa taw leh awˬ hk'aw leh, yawˇ nehˬ chi awˬ k'o nyi hpehꞈ awˬ ve aꞈ shiˍ a ve teˇ hkui taˍ leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, ka neˉ hiˉ awˬ hk'aw lo nyi k'o, G'uiˬsha laˬ ve aꞈ mawˬ maˇ g'a leh g'a hpaw vaꞈ ve vuiˇ daꞈ k'ai-oˬ. G'uiˬsha vuiˇ daꞈ k'ai-oˬ ve hpehꞈ la ve, peuˬ k'o awˬ hk'aw leh G'uiˬsha k'awꞈ na nyi piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ piˇ laˇ ve yaˇ miˇ aꞈ pa taw g'a caˇ ve k'o, yaˇ miˇ k'o vuiˬ aꞈ pa taw g'a caˇ ve k'oˆ leh, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ maˇ hkanˍ yuˬ leh, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ she pfuhˍ daꞈ k'ai ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve. Aˍdanˍ k'o aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, nawˬ ngaˬ te hpanˍ laˇ ve yaˇ miˇ ma chi yuˬ e laˇ ve yehˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha hk'a gaˬ kaꞈ Aˍdanˍ k'o venˇbaˆ taiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve. G'uiˬsha awˬ taˇ caˇ k'oˆ ve teˇ hkawˇ aꞈ tawˍ a ve aꞈ, caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Eˍdenˍ hkuˇ hk'aw lo kaꞈ maˇ g'a chehˇ ve teˇ maˇ heˆ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ daꞈ ve aꞈ mawˬ leh, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o awˬ hk'aw leh G'uiˬsha dawˇ law a ve hk'e le maˇ hpehꞈ leh, Eˍdenˍ hkuˇ hk'aw lo g'aꞈ tawˆ piˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui shiˍ a ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw leh Liꞈ hpu hk'aw lo ve awˬ lawn aꞈ ceh k'oˆ chehˇ ve, chi ve aꞈ caˉ daꞈ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ hk'aˬ hk'e te henˇ yuˬ tuˬ cawˬ le. Eˇvaꞈ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma g'a henˇ yuˬ tuˬ le, Aˍdanˍ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma g'a henˇ yuˬ tuˬ le. Chi ve nyiˇ taw leh shehˆ taw teˇ taw k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui yeˬ ve daꞈ ve yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yehˬ k'a tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ ve, chi ve shehˆ taw htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve. Awˬ lawn peu teˇ taw awˬ hk'aw leh Eˇvaꞈ geh lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a henˇ yuˬ tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ Nawˬ htaꞈ te hpanˍ taˍ laˇ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ shiˍ-oꞈ k'oˆ ve. Teˇ ceuˬ k'oˆ k'o, ngaˬ hui yaˇ miˇ ma, yaˇ miˇ ma htaꞈ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma pa taw te hpanˍ ve le. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo le hk'e te leh, chaw yaˇ lehˬ ngaˆ leh to nuˇ to shaˆ oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ meh meh piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh to nuˇ to shaˆ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ meh cawˬ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ lehˬ yawˇ awˬ to htaꞈ keunˍ daꞈ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ. Yawˇ htaꞈ ga piˇ tuˬ ve, yawˇ awˬ chawˇ te tuˬ ve, chaw yaˇ htaꞈ ga piˇ tuˬ ve, chaw yaˇ geh awˬ chawˇ te piˇ tuˬ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ. Maˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ yaˇ miˇ htaꞈ te hpanˍ ve. Chi pa taw, yaˇ miˇ htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le k'oˆ k'o, awˬ hpawˇ maˇ heˆ k'o hawˉ hk'aˆ paˍ htaꞈ awˬ chawˇ te piˇ tuˬ ve leh ga piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Chi hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, hawˉ hk'aˆ paˍ htaꞈ awˬ chawˇ te tuˬ ve chi, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ tiˉ hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ chi g'aˇ htaꞈ awˬ chawˇ te tuˬ ve G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ. Aˍdanˍ ceh yoˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ k'o yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ceh. G'uiˬsha gu-a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ G'uiˬsha te hpanˍ laˇ ve k'oˆ ve dawˇ law kuiˬ lonˉ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ hpawˇ htaꞈ g'a ga piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yaˇ miˇ kaiˬ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, awˬ hpawˇ g'a heuˆ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ htaiˇ le yaˇ miˇ 50 hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh kuiˬ lo ngaˬ chi hk'e k'oˆ leh maˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve G'uiˬsha dawˇ law ve htaꞈ te gaˇ k'o, awˬ hpawˇ g'a heuˆ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Kaiˬ ve yaˇ miˇ tehꞈ Sawˉlaꞈmonˍ bvuhꞈ a kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 31 ka naˉ 11, 12, yawˇ ve awˬ hpawˇ yawˇ htaꞈ yonˍ leh, yawˇ teˇ pawˆ kaꞈ haˍ g'awˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Kaiˬ ve yaˇ miˇ, shehˉ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve yaˇ miˇ k'oˆ ve chi a, yawˇ ve awˬ hpawˇ ve pa taw yawˇ awˬ hpawˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve. Ka naˉ 12, yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ daꞈ ve kanˉ tiˉ te piˇ chehˇ ve. Yaˇ miˇ ma chi te ve kanˉ aˬ htoꞈ ma ve le. Awˬ hpawˇ htaꞈ daꞈ ve kanˉ tiˉ te piˇ ve tehꞈ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'a leh cheuˬ jaˇ ve mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ paˍ maˇ heˆ k'o saˍ laꞈ lonˉ cheuˬ jaˇ ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ leh g'a mawˬ a laˇ awˬ k'o, yawˇ hk'awꞈ nawˉ yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ ga piˇ g'a ve yawˇ ve awˬ chawˇ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Ngaˬ hui Obama ve awˬ lawn kaˇ jaw g'aw jaw mehˍ laˇ. Barack Obama leh yawˇ ve awˬ miˇ ma Michelle, oˇ venˇ hk'aw lo k'ai leh, coffee ca dawˬ e ve ceˇ. Ca dawˬ e ve coffee saiˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ chaw Michelle ve chaw haˉ awˬ piˍ. Oˇ htaˇ Obama chi g'aˇ lehꞈ g'aˇ-oˬ, nyi nyi nawˬ oˇ htaˇ chi hpaˇ heuˆ k'o, nawˬ lehˬ coffee saiˍ ve paw leˬ ve awˬ miˇ ma ceh hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, Obama chi awˬ miˇ ma g'aˇ lehꞈ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve htaˇ Michelle chi htaꞈ ma k'oˆ ve, Maˇ heˆ. Ngaˬ heuˆ ve awˬ hpawˇ htaꞈ ngaˬ awˬ သမ္မတ lonˉ hpehꞈ tuˬ te piˇ ve k'oˆ ve. Nawˬ သမ္မတ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ heuˆ ve pa taw သမ္မတ te leh nawˬ cheuˬ ve. Chi coffee te hawˇ chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ heuˆ k'o yawˇ သမ္မတ hpehꞈ-oˬ, nawˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve k'oˆ ve. Awˬ tehˬ awˬ na ve yoˬ le. Chi pa taw cheuˬ jaˇ ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ hk'awꞈ nawˉ lo cheuˬ jaˇ ve yaˇ miˇ ma chehˇ a ve chi, yawˇ awˬ chawˇ te piˇ ve leh yawˇ hk'a dehꞈ ga piˇ ve. Chi pa taw yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ ve kanˉ k'oˆ ve chi, hawˉ hk'aˆ paˍ g'awˬ ce ve kanˉ maˇ heˆ. Hawˉ hk'aˆ paˍ sheˍ liꞈ te yawˇ ve kanˉ maˇ heˆ. Hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ tuˬ te ve maˇ heˆ. Awˬ hpawˇ htaꞈ lehˬ yuˬ uiˍ yuˬ mvuh piˇ g'a ve G'uiˬsha te hpanˍ ve oˇ hk'e te dawˇ law taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi, teˇ maˬ g'a mawˬ ve pa taw ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ ve dawˇ law kuiˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve chi teˇ maˬ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, awˬ hpawˇ maˇ cawˬ ve mehˇchawˇma teˇ hpaˍ awˬ hpawˇ k'awꞈ heuˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Chi hk'e k'oˆ ve pa taw ngaˬ teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ shaˍ k'oˆ k'o, a shu yawˇ ve a shaꞈ g'aw nyi naˉ, hk'awꞈ chi hk'awꞈ maˇ gaˬ k'o mehˇchawˇma taˇ te tcuh k'oˆ leh Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve pa taw nawˬ hui htaꞈ cawˬ ve yoˬ. Leh Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve k'o naˉ ne teˇ Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, oˇ hk'e k'oˆ a ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ tuꞈ ve aˬ nyiˇ pawˆ maˇ hpuˇ gaˇ taˍ le. Laˆ awˬ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ laˆ jaˇ-oˬ ve, awˬ hpawˇ heuˆ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ ma tuꞈ hkanˍ ve hk'aˬ ma haˍ g'awˇ ve shiˍ awˬ pa taw laˆ jaˇ-oˬ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ k'oˆ laˇ k'o awˬ paˇ ceh laˬ kaꞈ tawꞈ jaˇ-oˬ ve tehꞈ oˇ hk'e dawˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hpawˇ maˇ cawˬ kaꞈ yehˬ k'a cawˬ ve, yaˇ teˇ g'uiˬ cawˬ ve, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aˇ dehꞈ hu tawˆ piˇ g'a ve yaˇ miˇ ma g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha dawˇ law ve teˇ maˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ naꞈ k'oˆ ve teˇ hkawˇ, lawˇ pfuhˍ lawˇ pfuhˍ, oˇ nyi vuiˬ laˬ leh iˉ shiˍ chi a caˇ k'o, maˇ suh ceˇ k'oˆ ma, G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ la leh mehˆ shiˍ hpaw la leh G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ la tuˬ ceˇ k'oˆ ma, aˬ htoꞈ ma pa taw Eˇvaꞈ Aˍdanˍ maˇ ca na-e ve le. Oˇ hk'e te ca na-e hk'e k'o, maˇ heˆ mehˍ. Mehˆ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve chi ve htaꞈ taˇ caˇ caˇ ve teˇ nyi suh la k'oˆ a ve mehˍ tehꞈ Aˍdanˍ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ mehˍ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ Eˇvaꞈ chaw maˇ ca na-e, maˇ ca na-e pa taw, yawˇ dawˇ a ve hk'e yawˇ te caˇ leh peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ hpawˇ kaꞈ caˍ piˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma ve te tuˬ loˍ le k'o, ngaˬ hui ve a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ na tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ ceuˬ te a te k'o, awˬ lawn k'o, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 12, 13, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 5 23 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, awˬ miˇ ma ve oˉ k'oˍ lehˬ awˬ hpawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ mehˆ hpfuhˇ awˬ hkiˉ hk'aˬ ma shawˍ kaꞈ shawˍ, a shu yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ awˬ hkiˉ maˇ shawˍ piˇ leh, a shu yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ mehˆ hpfuhˇ g'a tuˬ maˇ te k'o, nawˬ mehˆ hpfuhˇ shawˍ a ve k'oˆ ve chi, a hk'e le ve yoˬ, awˬ bon maˇ cawˬ ve. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma te kaꞈ awˬ hpawˇ a na tehꞈ k'oˆ ve le. Eˇvaꞈ kaꞈ maˇ na ve pa taw hpehꞈ la ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi Liꞈ hpu hk'aw k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ geh k'ai a ve pa taw, chi pa taw nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te, te g'a te tuˬ yoˬ. Awˬ hpawˇ geh na nyi piˇ k'oˆ daꞈ a nyi leh jehˬ daꞈ tuˬ loˍ ve chi nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te tuˬ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e leh ngaˬ hui chi, ngaˬ hui ve canˇ paˍ htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve. Neˇ haiˬ laˬ leh G'uiˬsha meh nawˬ hui hko hk'aw lo taˇ chehˇ tehꞈ k'oˆ a laˇ ve cawˬ ve laˇ ca k'oˆ a laˇ ceh kaꞈ, oˇ chi ngaˬ hui a yaꞈ meuˇ ca gaˇ ve, G'uiˬsha hkawˇ kaꞈ maˇ heˆ heˆ te leh tawˍ daꞈ ve, chi hk'e maˇ shiˍ. Eˇvaꞈ yawˇ ve canˇ paˍ htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ ve pa taw a htoꞈ ma hpehꞈ le. Neˇ haiˬ beˬ ve hk'a suhˍ pa k'ai leh venˇbaˆ hk'aw g'a ce k'ai taˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ yehˬ k'a htaꞈ စီမံခန့်ခွဲ ve tiˉ k'o yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui chaw uiˍ geh k'ai gaˇ k'o hk'aˬ g'a k'ai ce naˉ, yaˇ miˇ ma geh g'a k'ai ve. Awˬ hpawˇ aꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ te laˇ tcuh gaˇ k'o, awˬ hpawˇ aꞈ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. Yaˇ miˇ ma geh k'ai. Shaˍ suˍ awˬ g'aˇ hk'aˬ ma uiˍ ve, shaˍ suˍ aꞈ na k'o shaˍ suˍ k'oˆ laˇ laˇ. Maˇ k'oˆ, a shu k'oˆ ve le. Shaˍ suˍ miˇ ma a shu le. Deˍliˇlaˆ. Deˍliˇlaˆ aꞈ hpu piˇ a leh, nawˬ hpawˇ a ciˉ na nyi k'oˆ k'o, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ vaꞈ guˬ te leh ya piˇ a k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ k'oˆ ve chaw hk'aˬ ma heh kaꞈ heh, yaˇ miˇ ma gaˬ hawˉ hk'aˆ paˍ k'oˆ ve pehˇ hawˍ ceh ve yoˬ. Ca heh maˇ g'a le. Nuˇ e ve yoˬ. Shaˍ suˍ lonˉ nehˉ nuˇ e k'ai ve le. Hk'a peu-eˬ k'oˆ tawˆ e ve awˬ miˇ ma. Chi pa taw neˇ haiˬ chi awˬ chi a shiˍ pa taw, hawˉ hk'aˆ paˍ g'aˇ gaˇ k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ geh taˇ k'ai, a shu geh k'ai le. Awˬ miˇ ma geh k'ai k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ chaw a htoꞈ ma kaꞈ heuˆ gaˇ puiˉ ve, cawˬ gaˇ puiˉ ve, te gaˇ puiˉ ve, hpehꞈ gaˇ puiˉ ve, heuˆ gaˇ ve, sheˉ lai ve nyi ma hk'a peu-eˬ chaw ngaˬ hui geh cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve canˇ paˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ k'o, ngaˬ hui aꞈ teˇ caˉ te leh ngaˬ hui ve yehˬ k'a htaꞈ luˬ k'ai tuˬ te g'a ve chaw, Eˇvaꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve canˇ paˍ htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ lawˬ hkawˉ leh le venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ loˍ ve le. Aˍdanˍ chi Eˇvaꞈ ve venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve, Eˇvaꞈ kaꞈ Aˍdanˍ ve venˇbaˆ hpehˇ leh teˇ geh hko hk'aw teˇ geh tawˆ e ve, mehˆ k'o teˇ g'aˇ teˇ hpawˆ k'ai cawˇ ve, teˇ g'aˇ teˇ hk'aˇ k'ai cawˇ ve naˉ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˍ awˬ g'a cawˬ ve. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 4:32 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve hk'e nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw yaˇ miˇ ma ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ venˇbaˆ hpehˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ maˇ cawˬ a laˇ k'o, yehˬ k'a vuiˇ suhˍ k'awꞈ caˉ leh k'ai maˇ g'a-o ve k'oˆ ve teˇ maˬ chi shaˍ tiꞈ te. Maˇ yaꞈ puiˉ ve suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ, maˇ suh puiˉ ve saˍ laꞈ g'oˍ maˇ cawˬ k'oˆ ve hk'e le, teˇ pawˆ pawˆ maˇ pehꞈ puiˉ ve hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ cawˬ. Cawˬ la puiˉ ve naˉ, hk'aˬ ma shaꞈ tiꞈ taˍ kaꞈ hpehꞈ la puiˉ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui yaˇ miˇ ma chaw venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ a laˇ k'o, yehˬ k'a k'oˆ ve chaw k'awꞈ caˉ leh k'ai tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ ve yoˬ. Caˇ maˇ g'a ve yoˬ. G'a na g'a piˇ leh venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui yaˇ miˇ ma awˬ hk'aw g'a cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve awˇ maˬ teˇ maˬ le. Awˬ leh meuˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ teˇ geh k'ai tuˬ loˍ ve, Eˍdenˍ hko hk'aw g'a tawˆ e kaꞈ, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ geh shiˍ daꞈ leh tawˆ e ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ awˬ kaꞈ awˬ hpawˇ miˇ ma k'oˆ laˇ gaˬ k'o, teˇ geh g'a k'ai tuˬ ve, chi ve Eˇvaꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ pon hpehꞈ ve hk'e le, hawˉ hk'aˆ paˍ hpehꞈ ve Aˍdanˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh henˇ yuˬ kuiˬ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, naˍ baˬ teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ laˇ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ leuˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a htoꞈ ma ve awˬ vuiˬ piˇ taˍ laˇ ve le k'oˆ ve chi, ngaˬ hui Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ, ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui maˬ htaꞈ bon naꞈ piˇ leh k'oˆ ve, Yaˇ maˇ maˇ cawˬ la piˇ-oˆ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la piˇ-oˆ. Ngaˆ teˇ hpaˍ ngaˇ teˇ hpaˍ leh haiˬ ve to nuˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'oˆ htaꞈ uˉ peunˍ piˇ-oˆ. Uˉ peunˍ tuˬ ve kanˇ paˆ oˇ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ hawˉ hk'aˆ paˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ taˍ ve, nawˬ maˇ uˉ peunˍ leh nawˬ maˇ maˍ piˇ leh nawˬ maˇ sheh k'ai piˇ k'o, nawˬ ve yehˬ k'a chi ve awˬ g'uˇ suhˍ k'ai maˇ gaˬ. Awˬ lawn k'o nawˬ hk'aw leh awˬ hoˉ hpehꞈ ve, nawˬ ve oˉ nawˬ awˬ hk'aw lo caꞈ keu-a ve naˉ, yaꞈ htaˇ gaˇ hk'aw leh aˬ miˍ lawˬ ve oˉ k'oˍ hk'e le. Yaꞈ taw yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ lehˬ yehˬ k'a teˇ maˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ awˬ pon oˉ k'oˍ hpehꞈ ve, sheh k'ai paˍ hpehꞈ ve, uˉ peunˍ paˍ hpehꞈ ve, te cheˆ dawˇ cheˆ paˍ hpehꞈ ve, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ maˇ heˆ, Roˉmaꞈ chaw awˬ hk'aw lo kaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ k'oˆ ve chaw, yawˇ ve tawˇ a teˇ peuˬ tiˉ cawˬ ve yoˬ le. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi jawˇmawˇ ma Eˇsaˍtaˆ Aˍsuˍruˆ geh k'ai gaˇ ve, Aˍsuˍruˆ juˇ hpu taˍ maˇ che peu piˇ-a k'o k'ai maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, awˬ miˇ ma te-a ve kaꞈ awˬ lawn k'o hawˉ hk'aˆ paˍ g'aˇ uiˍ jaˇ ve, awˬ lawn k'o chi hk'e te uˉ peunˍ tuˬ ve kanˇ paˆ chaw G'uiˬsha piˇ taˍ ve pa taw, uˉ peunˍ paˍ chaw maˇ uˉ peunˍ leh awˬ miˇ ma hkawˇ na ve, yawˇ uˉ peunˍ chehˇ ve hkawˇ na ve, awˬ miˇ ma kaꞈ vuiˬ hkawˇ na ve, maˇ uˉ peunˍ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ a htoꞈ ma hpehꞈ la le. Luˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ taˍ ngawˬ htaꞈ hk'a leh ceˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ miˇ ma paˇ awˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ-a piˇ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve, oˇ teˇ hkeh maˇ mawˬ-e ve le naˍ maˇ shiˍ-oˬ. le, vuiˬ geh neˇ haiˬ Saˍtanˍ laˬ ve, Eˇvaꞈ geh neˇ haiˬ Saˍtanˍ laˬ ve le, Eˇvaꞈ geh vuiˬ laˬ ve, htaꞈ ma pa taw Aˍdanˍ chi maˇ chehˇ a ve le. Htaꞈ ma te chehˇ ve le, Aˍdanˍ zuhꞈ chehˇ ve laˇ, bawˬ chehˇ ve laˇ. Na nyi tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le. Awˬ miˇ ma awˬ paˇ lo awˬ hpawˇ maˇ chehˇ piˇ a k'o, maˇ chehˇ k'o, awˬ miˇ ma chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la ve le k'oˆ k'o, beˬ ve lawˇ ve gaˬ la htaˇ, yehˬ k'a awˬ pon haˍ kuiˬ hpehꞈ la piˇ lawˬ ve k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui oˇ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ yehˬ k'a g'a caˇ tuˬ, yehˬ k'a g'a dawˬ tuˬ awˬ pon, yehˬ daꞈ daꞈ ve g'a chehˇ tuˬ, liꞈ shiˍ caˇ lonˉ awˬ hpeˇ lonˉ awˬ hpeˇ lonˉ vuiˬ piˇ g'a ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ jaˇ k'oˆ ve, shu mvuhˇ miˬ lo k'ai leh liꞈ henˇ tcuh g'a ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ. Aˬ htoꞈ ma te piˇ tuˬ le, awˬ miˇ ma paˇ awˬ g'a chehˇ piˇ tuˬ ve le, awˬ miˇ ma paˇ awˬ chawˇ g'a te piˇ tuˬ ve, awˬ miˇ ma htaꞈ g'a ga piˇ tuˬ ve le, awˬ miˇ ma te chehˇ ve kanˉ yawˇ kanˉ yawˇ te piˇ k'oˆ leh hpehˇ baˬ leh maˇ hpehꞈ leh g'a nyi piˇ tuˬ ve awˬ vuiˬ chi awˬ hawˉ hk'aˆ paˍ geh cawˬ ve. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, oˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ kaꞈ te leh, beˬ ve lawˇ ve chi loꞈ la puiˉ ve awˬ lawn chi awˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'o, awˬ hpawˇ k'oˆ ve awˬ hawˉ hk'aˆ paˍ k'o awˬ miˇ ma paˇ awˬ g'a ponˬ ve yoˬ. Eˇvaꞈ Eˇshiˍ caˇ ve, k'awꞈ la ve, shaˉ veu laˇ ve, G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ ve kaꞈ caˇ kuiˬ aˉ leh teˇ pawˆ yawˇ htaꞈ hehꞈ caˆ k'oˆ ve kaꞈ, yawˇ k'awꞈ caˇ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw caˇ ve le. Maˇ caˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le. Aˍdanˍ leh Eˇshiˍ maˇ caˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve, Eˇvaꞈ caˇ-oˬ ve a. Yawˇ nehˬ teˇ geh chehˇ g'a tuˬ laˇ. Maˇ chehˇ g'a-oˬ ve, teˇ geh chehˇ maˇ g'a-oˬ ve. Yawˇ venˇbaˆ te-oˬ pa taw tawˆ-e loˬ. Aˍdanˍ teˇ g'aˇ tiˉ k'oˍ lonˉ k'oˍ lonˉ g'a k'awꞈ chehˇ tuˬ ve to nuˇ to shaˉ geh Eˍdehˍ kuˬ hk'aw, Eˇvaꞈ awˬ baˬ hko baˬ g'aꞈ tawˆ-e tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ htoꞈ ma te le. Yawˇ ve awˬ miˇ ma venˇbaˆ te-oˬ ve chi ve aꞈ, yawˇ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ g'a ga venˇbaˆ hpehꞈ piˇ-a ve, venˇbaˆ hpehꞈ piˇ-a ve Aˍdanˍ chi. Ca to yawˇ k'aꞈ caˇ ve naˉ, caˇ ve pa taw nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ awˬ k'o nyi hpehꞈ, nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ ve, yawˇ maˇ caˇ k'o maˇ hpehꞈ. Htaꞈ ma pa taw teˇ geh caˇ ve le k'o, awˬ miˇ ma awˬ paˇ awˬ chehˇ tuˬ ve, awˬ miˇ ma maˇ ga k'o maˇ hpehꞈ-o ve k'oˆ ve chi a shiˍ la htaˇ, le Eˇvaꞈ paˇ awˬ ponˬ piˇ g'a tuˬ ve awˬ pon yawˇ kaꞈ teˇ geh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ ve awˬ pon, yawˇ kaꞈ g'a ga caˇ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui na g'a ve pa taw, venˇbaˆ teˇ geh pawˇ teꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ k'o maˇ heˆ. A shu yawˇ ve yehˬ shehˍ ma maˇ heˆ k'o yaˇ miˇ ma htaꞈ ngaˬ hui kaˍ kawehˬ piˇ g'a tuˬ, a kaˍ kawehˬ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ paˇ g'a ponˬ piˇ ve yoˬ. Shu hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ, hto chi hpaˇ caꞈ k'aꞈ lo k'oˆ laˇ kaꞈ, awˉ k'aˉ paˍ k'aˍ beuꞈ g'a chehˇ ve yoˬ. Awˬ miˇ ma shu k'oˆ laˇ k'o, awˬ lawn k'o chi nehˬ maˇ hui-a ve law le. Chi pa taw chi hk'e g'a te ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, nawˬ hk'a leh chi hk'e te laˇ-oˬ pa taw, nawˬ ngaˬ maˇ hui, ngaˬ teˇ g'aˇ k'awꞈ hui k'ai k'oˆ ve tiˉ k'o maˇ hpehꞈ-o naˉ le, awˉ k'aˉ paˍ teˇ g'uiˬ le. Chi pa taw leh, a shu yawˇ ve yehˬ shehˍ ma yaˇ miˇ ma htaꞈ a kaˍ kawehˬ g'a piˇ tuˬ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'aw leh awˬ g'aˇ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, yaˇ miˇ ma ve g'aˇ va kuiˬ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ k'o, yawˇ k'aˉ paˍ chi a. Teˇ g'aˇ venˇbaˆ te leh g'aˇ nuˇ-a ve pa taw, peuˇ naˆ tiˍ ve maˇ te. Yawˇ geh teˇ geh loꞈ-e leh yawˇ geh teˇ geh awˬ chawˇ te piˇ ve k'o, chaw g'aˇ va tuˬ k'awꞈ hpehꞈ piˇ lawˬ ve. Chi pa taw g'aˇ va gaˇ lawˬ lawˬ ve yawˇ k'aˉ paˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve naˉ, yaˇ miˇ ma chi yawˇ k'aˉ paˍ nyi k'o, htaꞈ ma nyi le, chi hpaˇ kanˉ te puiˉ-a laˇ, bawˬ-a laˇ, g'a caˇ-a laˇ, awˬ hkiˉ awˬ ngaˇ daꞈ ve k'o, chaw teˇ hkui ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htaꞈ heuˆ k'o g'a caˇ ngaw ngaw cawˬ laˇ, maˇ g'a caˇ ngaw ngaw cawˬ laˇ, chi hpaˇ hk'e ve taˇ heuˆ mehˍ tehꞈ chaw mawˇ kaꞈ maˍ puiˉ-a yaˇ le, chi hk'e ve taˇ heuˆ g'a caˇ tuˬ maˇ heˆ k'oˆ leh, k'oˆ gaˇ ve awˬ g'aˇ va gaˇ ve. Yaˇ miˇ ma hawˉ hk'aˆ paˍ g'aˇ va gaˇ ve k'oˆ ve chaw, a shu htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ laˬ ve pa taw, venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ cawˬ. G'aˇ va gaˇ lawˬ lawˬ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ shu yaˇ miˇ heuˆ leh shu yaˇ maˇ te caˍ maˇ te taw g'a leh, maˇ te g'a k'o, nawˬ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ taˇ dawˇ nyi. Shu caˍ shu taw leh uiˍ la daꞈ la ve a, nawˬ maˇ caˍ maˇ taw g'a leh awˬ hk'aw lo meuꞈ suh kaˇ suh tcuh k'oˆ ve chaw maˇ hpehꞈ. Yaˇ miˇ ma g'aˇ va gaˇ lawˬ lawˬ ve hawˉ hk'aˆ paˍ g'a hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi, hawˉ hk'aˆ paˍ Aˍdanˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ ve teˇ taw leh awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ chi awˬ ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ maˬ chi ve, yaꞈ nyi awˬ co-e yehˬ k'a chi zuhˉ lehˬ yeˬ lehˬ te leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon k'o, aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le k'oˆ k'o, awˬ hk'aw leh yawˇ yawˇ leˇ ve awˬ lawn ehˉ ngaˇ maˬ cawˬ ve le. Yawˇ yawˇ leˇ ve awˬ lawn ehˉ ngaˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu ve teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ tawˇ yaw daꞈ tuˬ loˍ ve ceˇ. Tawˇ yaw daꞈ ve teˇ yehˬ neˬ tehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ daꞈ le. Yaꞈ nyi awˬ co-e k'o awˬ hk'aw leh mehˆ g'uˇ baˆ awˬ hk'oˆ hi le, maˇ heˆ laˇ, hi te piˇ ve law le, good morning te piˇ ve naˉ, chehˇ sha laˇ k'oˆ ve, mehˆ g'uˇ baˆ awˬ hk'oˆ k'oˆ daꞈ ve tawˇ hkawˇ ve chi, yawˇ nehˬ nyiˇ g'aˇ awˬ pon ceh awˬ hkui cawˬ ve, awˬ kaꞈ nawˬ chaw teˇ g'aˇ ca g'aw nyi k'o, g'uiˬ yawˬ tuˬ hk'e le yoˬ le, chi hk'e g'a k'oˆ daꞈ law. Ca taw chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ lehˬ mawˬ daꞈ k'o a htoꞈ ma k'oˆ daꞈ ve le. Nawˬ haꞈ jaˇ, nawˬ haꞈ jaˇ, nawˬ haꞈ jaˇ ceh tiˉ k'oˆ chehˇ ve laˇ. Chi hk'e tiˉ k'oˆ chehˇ mawˬ k'oˆ la tuˬ ve le. Chaw na oˇ na chaw k'oˆ awˬ k'oˆ k'oˆ ve le. Nawˬ pa nawˬ e a, nawˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi nawˬ ve kanˉ a htoꞈ ma nawˬ awˬ caˉ awˬ leh kaꞈ k'awꞈ na sheˍ le. Iˉ kaˆ hehˉ awˬ leh kaꞈ k'awꞈ na sheˍ, caˇ mehˍ leh kaꞈ k'awꞈ na sheˍ naˉ. Le laiˉ ceuˬ ve k'oˆ gaˇ ve, aˉ laˬ paˇ taˇ laˬ paˇ taꞈ laiˉ ceuˬ tawˇ yaw daꞈ ve chaw, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ awˬ hk'aw yaw daꞈ ve hk'e le awˬ hpawˇ miˇ ma kaꞈ nyi g'aˇ teˇ geh chehˇ k'o, deu leu deu leu naꞈ uˉ te daꞈ puiˉ jaˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ cawˬ le. A htoꞈ ma k'oˆ daꞈ chehˇ leh nuˉ nehˬ mehˆ k'oˆ ve, awˬ chawˇ te ve tawˇ yaw daꞈ ve, htoꞈ ma ve awˬ lawn le yaˇ law duˬ law kaꞈ maˇ heˆ. Chaw maˇ caˉ daꞈ a yawˇ hk'aw yawˇ awˬ chawˇ hpehꞈ k'o hk'aˬ hk'e g'a yaw ve hk'e le ve tawˇ hkawˇ chi, awˬ hpawˇ miˇ ma kaꞈ yaw daꞈ k'oˆ ve awˬ lawn k'o, tawˇ yaw daꞈ maˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ geh ngaˬ hui ve nyi ma oˇ kaˬ lo cawˬ ve tawˇ maˇ yaw a k'o, yaw jaˇ ve teˇ g'aˇ geh nyi ma gaˬ ve mehˍ le tawˇ yaw ve chi a. Nyi ma hk'aw maˇ cawˬ k'o yaw maˇ g'a. Yaꞈ pa taw ngaˬ hui tawˇ hk'a dehꞈ yaw daꞈ ce awˬ hpawˇ miˇ ma le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'e leh, awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ piˇ daꞈ. Ngaˬ hk'awꞈ gaˬ ve mehˍ, ngaˬ oˇ chehˇ ve mehˍ, ngaˬ hk'awꞈ k'ai te ve mehˍ, ngaˬ htoꞈ ma te ve mehˍ, k'ai a laˇ k'o tawˇ yaw ve hk'e le. Oˇ nyi oˇ paˇ oˇ paˇ ve teˇ yehˬ k'o, saiˍ kehˍ lonˉ awˬ suhˉ sehˉ PCS teˇ hkeh vuiˬ laˇ ve ceˇ, nyiˇ nyi chi ngaˇ hk'awꞈ ve awˬ leh meuˇ ve teˇ chi teˇ ha pa tawˆ a ve, chi ma chi ma g'a piˇ ve ceˇ. Chi hk'e ve a taˍ leh naˉ, oˇ kaˬ lo chi hk'e hpehꞈ awˬ ceˇ, chi kaˬ lo chi hk'e hpehꞈ awˬ ceˇ k'oˆ ve, sha taˇ k'oˆ ve chaw, information k'oˆ ve chaw, hawˉ hk'aˆ paˍ k'ai laˇ ve, yaˇ miˇ ma k'ai laˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve. Chi pa taw oˇ ve chaw a htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ loˍ le k'o, neˬ maˉ awˬ hpawˇ kaˇ ve kaꞈ awˬ miˇ ma hto piˇ, chi yaˇ miˇ ma shiˍ tuˬ maˇ loˍ, maˇ k'oˆ hpehꞈ, awˬ hpawˇ miˇ ma k'oˆ chaw faˇ maˇ cawˬ. Yaˇ miˇ ma kaꞈ yawˇ shiˍ ve hto piˇ hto daꞈ ve awˬ lawn sha taˇ piˇ daꞈ ve. Chi pa taw shiˍ ve pa taw, teˇ g'aˇ a htoꞈ ma te laˇ kaꞈ teˇ g'aˇ yawˇ shiˍ ve teꞈ chiˉ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ ve. Hto chi hpaˇ chi hk'e k'oˆ ve ngaˬ kaꞈ a shiˍ ve yawˇ k'oˆ laˇ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Maˇ hto piˇ a ve naˉ, awˬ lawn sha taˇ maˇ piˇ a ve. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ a ve hk'a peu-eˬ kaꞈ yaꞈ sheh awˬ tawˇ yaw daꞈ ve mehˍ. Teˇ hkawˇ nawˬ shiˍ ve, nawˬ k'ai laˇ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ hpawˇ a awˬ miˇ ma hto daꞈ tuˬ loˍ ve k'o, oˇ hk'e k'o hk'a shuˍ shiˍ ve. Chi ve teˇ maˬ kaꞈ a yeˆ uiˍ jaˇ ve ceˇ, chi ve chaw faˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'e leh, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve ngaˬ chi hk'e dawˇ ve, ngaˬ chi hk'e dawˇ mawˬ ve, ngaˬ chi hk'e te gaˇ ve k'oˆ ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve le. Hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ leh nyi mawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ k'oˆ daꞈ tuˬ loˍ ve awˬ hpawˇ miˇ ma chi a, ngaˬ chi hk'e te a mehˍ, nawˬ a htoꞈ ma k'oˆ laˇ tuˬ cawˬ le. Chi teˇ maˬ nawˬ chi hk'e te a k'oˆ ve, ngaˬ chi hk'e dawˇ ve k'oˆ ma nawˬ chi hk'e maˇ te cawˇ hehˉ laˇ k'oˆ ve naˉ, awˬ hpawˇ miˇ ma te tuˬ ve kanˉ, awˬ hpawˇ te tuˬ ve awˬ miˇ ma, awˬ miˇ ma kanˉ te tuˬ ve awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi mawˬ kuiˬ dawˇ hk'aˇ k'oˆ maˍ daꞈ ve, k'oˆ maˍ ve pa taw hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi a htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ le. Teꞈ chiˉ k'oˆ tuˬ ve maˇ cawˬ naˉ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o teˇ g'aˇ tiˉ dawˇ leh te k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le. Teˇ pawˆ teˇ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ kanˉ te ve maˇ jehˬ daꞈ daꞈ e te k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le. Oˇ kaˬ lo oˇ nyi oˇ ba va la teˇ kawꞈ TV lonˉ teˇ ha lehˬ maˍ ve teˇ maˬ teh ve, yehˬ maˇ g'a ve paˆ oˬ ve, teˇ shehˉ nyiˇ meunˍ naˍ teˇ shehˉ awˇ meunˍ naˍ peuˬ ve Htaiˇ hpu yehˬ maˇ g'a oˇ baˬ ve, ngaˬ dawˇ haˍ jaˇ k'oˆ piˇ ve chi ve, nawˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ lawˬ-e, committee geh jehˬ daꞈ leh committee vuiˬ k'oˆ leh vuiˬ a ve yoˬ. Oˇ ve pa taw, committee vuiˬ k'oˆ leh vuiˬ a ve pa taw teˇ shehˉ shehˉ awˇ meunˍ ve mawˇ luˬ a ve kaꞈ ngaˬ awˬ maˇ g'a dawˇ haˍ. Maˇ heˆ k'o ngaˬ oˉ k'oˍ k'oˆ gaˬ ve naˉ, awˬ lawn k'o jehˬ daꞈ-oˬ ve law. Chi pa taw awˬ hpawˇ miˇ ma kaꞈ te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ teˇ geh jehˬ daꞈ leh sha hpawˇ yoˬ a k'o, daꞈ la ve maˇ k'oˆ, yawˇ k'ai ve maˇ k'oˆ, venˇbaˆ hpehˇ g'a ve, haꞈ yuˬ g'a ve awˬ lawn k'o teˇ geh sha hpawˇ cawˬ ve. Chi pa taw teˇ g'aˇ ve teˇ g'aˇ nyi mawˬ kuiˬ chi awˬ k'oˆ daꞈ tuˬ loˍ ve, nawˬ chi hk'e taˇ te k'oˆ piˇ kaꞈ te ve, nawˬ ngaˬ taˇ te k'oˆ piˇ a ve maˇ heˆ laˇ k'o venˇbaˆ taˍ daꞈ tuˬ maˇ cawˬ ve. Oˇ ve pa taw leh shu-e kaꞈ ha lehˬ ha k'a yoˬ. G'a kaꞈ ha lehˬ ha k'a yoˬ k'oˆ ve hpehꞈ la tuˬ chi awˬ nyi mawˬ kuiˬ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ hto daꞈ leh jehˬ daꞈ tuˬ loˍ ve ceˇ. Awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, nyi ma hk'aw g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ k'o, hto maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hto daꞈ tuˬ ve naˉ, nyi ma hk'aw hkanˍ saˉ chehˇ kuˬ yeˬ hpuiˇ baˬ g'a hpehꞈ ve awˬ ceuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ chi hk'e kaˇ leh chi hk'e k'ai ve k'oˆ ma, yaˇ chi teˇ g'aˇ chi hk'e te laˇ pa taw chi hk'e hpehꞈ ve k'oˆ ma, chi teˇ pawˆ chi k'awꞈ teˇ pawˆ chi hk'e meuˬ a ve pa taw chi hk'e hpehꞈ ve k'oˆ ma, maˇ heˆ k'o ngaˬ maˇ chehˇ sha ve pa taw ngaˬ a ciˉ taˇ dawꞈ a laˇ k'oˆ ma le. Hawˉ hk'aˆ paˍ chehˇ sha k'ai ma maˇ chehˇ sha ve cawˬ ve le. Hawˉ hk'aˆ paˍ naˬ htaˇ toˇ yaˇ miˇ ma maˇ htawˇ ve teˇ k'o awˬ tehˬ awˬ na te chaˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ ma naˬ k'oˆ kaˇ hawˉ paˍ paˍ chi awˬ gaˆ gaˇ la ve chi k'o awˬ liˇ cawˬ ve, taˇ te laˇ sheˍ k'oˆ maˇ hpehꞈ sheˍ ngaˬ naˬ ve chehˇ haˍ ve le. K'oˆ gaˇ ve awˬ naˉ nyi ma hk'aw hpehꞈ ve awˬ ceuˬ la leh awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ nyi ma hk'aw ve kaꞈ taˇ hk'awˆ faˉ k'oˆ gaˇ ve, pawehˇ pawehˇ le le, nyi ma hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hto daꞈ tuˬ loˍ ve. hteˇ hto daꞈ ve teˇ ceuˬ, chi nyi ma hk'aw maˇ faˉ ve teˇ ceuˬ awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˬ lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. Awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ, yonˍ taˇ baˬ le. Laˇ awˬ hkawˇ maˇ cawˬ. Hteˇ ve cawˇ ve, hteˇ cawˇ hk'eu hawˬ ve g'aꞈ maˇ heˆ le, hteˇ ve cawˇ ve, yonˍ taˇ baˬ. G'aw daꞈ yonˍ dehꞈ. A shu yawˇ ve awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˬ lo beh-a ve, faˉ-a ve, heˍ-a ve, maˇ shiˍ tcuh-a ve, baˆ ng'uiˬ, baˆ ng'uiˬ k'oˆ ve lawˬ leh shaw teˇ hpaˍ ha pa hpfuhˇ htoꞈ-e laˇ k'o, le hk'a peu-eˬ yaˇ miˇ ma chi hk'a peu-eˬ yuˬ k'ai ve, teˇ k'ai kaꞈ maˇ k'awˆ le hkuiˉ dawˇ-a hawˉ taˍ leh, aˉ poꞈ aˬ htoꞈ hk'a peu-eˬ k'ehˆ baˬ peuˬ kaꞈ oˇ paˆ hpfuhˆ nyi sheˍ k'oˆ ve, cawˬ hk'ehˇ law k'a k'awꞈ choˆ-a la ve g'aꞈ hkiˉ ve le, baˆ ng'uiˬ cawˬ la ve, baˆ ng'uiˬ k'oˆ ve awˬ miˇ ma maˇ shiˍ tcuh-a ve hpu awˬ hpawˇ geh maˇ g'a cawˬ ve hk'e le. Awˬ hpawˇ maˇ shiˍ tcuh-a ve hpu awˬ miˇ ma geh maˇ g'a cawˬ. K'o aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ, puiˉ leh mvuhˇ yonˍ taˇ mvuhˇ g'a cawˬ ve leh, ngaˬ hui teˇ geh yehˇ chehˇ ve hpfuhˇ k'oˆ ve chi, yaꞈ nawˬ ve hpfuhˇ ngaˬ teˇ peuˬ nyi k'o g'a nyi tcuh ve hehꞈ nyi teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Paˇ suh g'awˇ keu-a ve cawˬ k'o kaꞈ paˇ suh g'awˇ g'a shiˍ piˇ lawˬ ve, awˬ lawn k'o teˇ g'aˇ g'aˇ yuˬ leh nyi la dawˇ k'o nawˬ ngaˬ hui paˇ suh g'awˇ keu ve, awˬ hpawˇ ve paˇ suh g'awˇ, awˬ miˇ ma paˇ suh g'awˇ g'a shiˍ ve le. K'o k'o teˇ g'aˇ ve hpfuhˇ teˇ g'aˇ yuˬ nyi kaꞈ chi privacy g'a cawˬ ve k'oˆ kaꞈ awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˬ lo lehˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a cawˬ. Chi pa taw yawˇ htaꞈ ngaˬ yonˍ ve, ngaˬ yawˇ htaꞈ yonˍ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yonˍ daꞈ k'o, aˬ htoꞈ ma yaꞈ daꞈ kuiˬ cawˬ le, aˬ htoꞈ ma haˍ kuiˬ cawˬ le, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Oˇ ve g'a tuˬ pon aˬ htoꞈ ma ve le. Taˇ hk'awˇ te, taˇ faˉ te, taˇ heˍ te, yonˍ taˇ mvuhˇ shiˆ baˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi ve hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon le, riˆ ra rehˬ k'oˆ ve tiˉ k'o awˬ hk'aw leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ dawˬ daꞈ ve kaꞈ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ hk'a peu-eˬ g'a htawˇ g'a shiˍ g'a dawꞈ g'a heuˆ g'a ve hk'e le, le, leˬ mvuhˇ keˇ saˆ le, hawˉ hk'aˇ yaˇ miˇ teˇ geh chehˇ ve awˬ lawn aˬ htaꞈ kaꞈ nyi ma hk'a shuˍ ehˍ g'a hpehꞈ piˇ ve hk'e le, nyi ma hk'aw hkanˍ caˇ ve kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ g'a hpehꞈ ve, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ ve yehˬ k'a htaꞈ cuˇ leh Eˇvaꞈ awˬ hk'aw lo ve Aˍdanˍ awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve hk'e, awˬ tehˬ awˬ na ve yaꞈ nyi awˬ co-e yehˬ k'a teˇ maˬ yeˬ k'ai tuˬ awˬ pon tawˇ yaw daꞈ tuˬ ve le, teˇ geh sha taˇ piˇ daꞈ tuˬ ve, nyi mawˬ kuiˬ hto daꞈ tuˬ ve, nyi ma hk'aw hkanˍ caˇ ve teˇ g'uiˬ hk'a lehˬ puiˉ puiˉ le le k'oˆ tuˬ ve maˇ faˉ tuˬ ve, chi teˇ hpaˍ chaw yehˬ k'a htaꞈ yeˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha teh taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chi pa taw leh, ngaˬ hui awˬ lawn chi teˇ hpaˍ pa taw ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ hpaˍ yeˬ tuˬ ve loˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ puiˉ chi hk'e ceh tiˉ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Shawˉ peuˬ aˉ htaiꞈ yehˬ k'a htaꞈ hpaˆ e tuˬ luˬ e tuˬ te laˇ puiˉ ve awˬ lawn le, ngaˬ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ a ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ a ciˉ k'awꞈ hto maˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh k'awꞈ henˇ k'ai tuˬ yoˬ. Oˇ teˇ geh bon lawˬ chiˇ a shaˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpaˍ ceˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui nawˇ hpaˇ la iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ yehˬ k'a 188 hpaˆ hk'a gaˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw, awˬ hpawˇ awˬ miˇ hk'a cehˬ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e le, teˇ hpaˍ hpaˍ mehˇchawˇma mehˇchawˇpaˍ yehˬ k'a hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw awˬ hpawˇ maˇ heˆ k'o awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve pa taw, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chehˇ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui ve yehˬ k'a lehˬ G'uiˬsha te taˍ laˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ shuiˉ g'a ve, venˇ hk'aw lo chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ ve pa taw awˬ bon g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ k'ai g'a tuˬ, teˇ yehˬ le le ve awˬ meh htaꞈ maˇ k'oˆ g'a kaꞈ G'uiˬsha nawˬ geh lo bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'oˆ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ puiˉ g'a henˇ g'a kaˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, shawˉ peuˬ haˉ k'awꞈ caˉ g'a k'awꞈ kaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ jaˇ ve yehˬ k'a k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ k'ai tcuh laˇ sheˍ. Ha lehˬ ha k'a liꞈ hkawˇ k'a ve pawehˇ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Chehˇ haꞈ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw gu na-e laˇ ve hk'e, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ-oˆ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ pon nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui nyiˇ taw teˇ taw ha lehˬ ka liꞈ hk'aw k'a ve pawehˇ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui shaˍ laꞈ ma naˬ shiˉ bon awˬ vuiˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. K'o yaꞈ puiˉ haˉ shawˉ peuˬ haˉ ngaˬ hui ha lehˬ k'a te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve pa taw, ponˬ laˬ ve teˇ nyi shiˉ htaˇ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'e le, teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le caˬ suhˉ caˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo hk'a lehꞈ hk'a gaˬ gaˬ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ ngaˇ nyi mvuhˇ shawˉ k'awˇ naˍ liꞈ gaˬ k'o ngaˬ hui cawˬ kaˬ lo laꞈ shawˍ teˇ tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ. Kanˉ te tuˬ ve yoˬ. Vaꞈ dawˇ tuˬ ve, g'aˇ dawˇ tuˬ ve, ngaˇ tsuhˇ tuˬ ve aꞈ taˍ leh g'a te tuˬ ve pa taw, hk'a laˬ g'a ve teˇ yehˬ le le laˬ leh kanˉ awˬ hk'aw lo ga la tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve hk'e le, maˇ taˇ maˇ g'a taˇ maˇ g'a loˍ sheˍ ve k'o, ha lehˬ a k'a oˇ teˇ nyi ha lehˬ a k'a tanˇ piˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ laˇ ve mehˍ. Yaꞈ puiˉ teˇ g'aˇ le le gaˬ la ve teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ lehˬ ha lehˬ a k'a liꞈ hkawˇ k'a ve pawehˇ te ve teˇ tawn lo k'awꞈ caˇ leh ve veuˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui bon yehˬ awˬ baˬ hpawˇ ngaˬ hui mvuhˇ lawˬ miˬ law aꞈ caˉ daꞈ leh, g'aˇ hteꞈ shoꞈ shaꞈ chehˇ ve le, peuˬ taˆ chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ chehˇ ve htawˇ, ngaˬ hui teˇ cuˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ la ve awˬ bon hawˉ lo 2025 hk'awꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ shinˉ htaꞈ ngaˬ hui hk'a te g'a te hpehꞈ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha piˇ laˇ chehˇ ve, chehˇ sha cawˬ sha piˇ laˇ chehˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh, naˍ paw kaꞈ na leh nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve geh teˇ geh, ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve cuˇ yiˍ dawˇ hk'aˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve hkui sheh laꞈ sheh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh pawehˇ kaꞈ k'awꞈ te tuˬ awˬ pon chi hk'awꞈ awˬ hk'aˇ gu laˇ ve pa taw le, maˇ te-o k'oˆ ve chi maˇ cawˬ law. Chi kaˬ lo nawˬ hui piˇ laˇ ve awˬ moˍ teˇ g'uiˬ chi maˇ jaˇ law le. Chi pa taw la teˇ haˉ teˇ haˉ kaꞈ chi ma ma cawˬ cawˬ ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, htaꞈ ma te le k'oˆ k'o, k'awꞈ toˇ taˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Leh 150 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, lehˬ behˬ heh ma meuˇ leh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, tiꞈ hteˇ leh, shehˍ heh leh, nawˬ meuˇ leh, lehˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha chiˇ mvuh k'oˆ ve, Liꞈ hpu awˬ co-e htaˇ lehˬ G'uiˬsha awˬ hk'eun teˇ hpaˍ te leh chiˇ mvuh ve yoˬ. Hk'e k'o pawehˇ k'oˆ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˉ hpaˇ chi hk'awꞈ hpawˇ ngaˬ nyi a ve le. Ngaˬ hui nawˉ hpaˇ law iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ pawehˇ heuˆ jaˇ law, pawehˇ kaˆ ve le, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ, lehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ heuˆ jaˇ law. Hk'e k'o pawehˇ te ve k'oˆ ve chi awˬ maˇ yaꞈ. Lehˬ awˬ na mvuhˇmiˬ hehˉ paˍ ma teˇ g'uiˬ k'o, hehˉ paˍ Laˇ huˍ teˇ g'uiˬ le. Oˇ, awˬ g'aˇ yuˬ jaˇ mehˍ le, tiꞈ kaꞈ k'awꞈ pfuhˇ a leh, pawehˇ te puiˉ jaˇ hawˍ jaˇ law k'o, lehˬ hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ nyi lo k'o kaꞈ, oˇ, Laˇ huˍ ma teˇ g'uiˬ lehˬ uniform hk'a dehꞈ veuꞈ a leh awˬ hk'e pawehˇ te ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve, ha lu tiꞈ jaˇ ve nyi ma shiˍ teˇ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, te puiˉ te g'a leh, maˇ te gaˇ leh maˇ heˆ leh te puiˉ te g'a te hpehꞈ ve hk'e le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ ngaˬ hui hkui sheh laꞈ sheh htaꞈ cuˇ leh awˬ hoꞈ ha te ve awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ haˉ pawehˇ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o pawehˇ teˇ hpaˍ maˇ te k'ai sheˍ htaˇ, hkawˉ yehˬ hkawˉ htehˆ teˇ hpaˍ kaꞈ keu a laˇ ve pa taw le, chi teˇ hkui awˬ hkuiˉ peuˬ ngaˬ hui hkawˉ yehˬ awˬ moˍ uˉ shaˉ piˇ laˇ tuˬ le. Hkawˉ yehˬ awˬ moˍ shehˆ moˍ keu a law, hkawˉ yehˬ hkawˉ htehˆ awˉ lawˉ peuˇ teˇ moˍ suhˍ nawˬ hkanˇ awˬ moˍ yoˬ. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ hk'e, bawˬ hkawˇ venˇ suhˉ nawˬ htaꞈ ba hui awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ moˍ teˇ moˍ hkawˉ htehˆ awˬ moˍ hk'e ngaˬ hui hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hkawˉ yehˬ hkawˉ htehˆ htaꞈ ngaˬ hui uˉ shaˉ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Peuˬ htaˇ leh ngaˬ hui pawehˇ teˇ hpaˍ te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˇ teˇ moˍ lehˬ suhˍ nawˬ hkanˇ awˬ moˍ hkawˉ yehˬ te tuˬ awˬ pon chehˇ kuiˬ yuˬ laˇ sheˍ le. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ law k'o ngaˬ hui bawˬ hkawˇ venˇ suhˉ nawˬ htaꞈ ba hui mehˍ. Shehˆ moˍ teˇ moˍ hk'e hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui pawehˇ te tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui awˬ hkawˇ htaꞈ te leh, karaoke te leh le ngaˬ hui pawehˇ te tuˬ ve pa taw, oˇ saˍ laꞈ Yawˇshaˍhpaˆ geh awˬ yanˇ cawˇ cawˇ gaˬ e piˇ lawꞈ le. Yawˇ hk'a te leh te sha tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ law, k'awꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ te k'ai tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ pawehˇ htaꞈ taˍ uˍ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui oˇ paˇ hpawˇ lo caꞈ geh teˇ geh chehˇ taˍ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ pfuhˍ teˇ pfuhˍ pfuhˍ hk'a dehꞈ cuˬ leh, ngaˬ shiˍ laˇ kaˇ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi kaꞈ hkawˉ yehˬ hkawˉ htehˆ chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ chi teˇ hkui awˬ yanˇ piˇ laˇ ve mehˍ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ ve k'o, ha lehˬ dawˇ sha ve g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˇ ve, co ha co ha htaꞈ tuˬ hpehˇ ve, na yuˬ ve chaw bon g'a tuˬ yoˬ, g'a tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ, Liꞈ hpu lehˬ mehˆ g'uiˬ yoˬ, g'awˇ heh k'o daꞈ kehˬ la tuˬ yoˬ. Chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha ha lehˬ htaꞈ hk'aw la ve yoˬ, Liꞈ hpu hk'aw hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˇ ve, co ha co ha htaꞈ tuˬ hpehˇ ve, na yuˬ ve chaw bon g'a tuˬ yoˬ, g'a tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ peuˬ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw cawˬ, chaw teˇ g'aˇ liꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve, awˬ lawn chi miˬguiˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ le co piˇ tuˬ, Liꞈ hpu hk'aw hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˇ ve, co ha co ha htaꞈ tuˬ hpehˇ ve, na yuˬ ve chaw bon g'a tuˬ yoˬ, g'a tuˬ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hk'aw lo a yehˬ uiˍ ve awˬ ceuˬ leh, ha pehˇ ve teˇ ceuˬ yawˇ chi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ taˍ leh, yehˬ k'a taˇ k'ai ve k'o, awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ yoˬ. Hpu shi shehˆ cawˇ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ cawˬ kuiˬ, ha pehˍ yehˬ k'a yoˬ. Ha lehˬ ve chaw g'a kaꞈ kuiˬ, ha pehˍ yehˬ k'a yoˬ. Ha lehˬ kawˆ leh hk'a biˇ cawˬ, ha lehˬ ve hpu tiˉ g'a mawˬ, g'a sha ve hkawˇ tawˆ la kuiˬ, ha pehˍ yehˬ k'a yoˬ. Ha pehˍ ve yehˬ k'a yoˬ. G'a sha ha lehˬ hkawˇ hpu kuiˬ, ha pehˍ yehˬ k'a yoˬ. A poˍ poˍ hk'aw g'a chehˇ htawˇ, ha pehˍ yehˬ k'a yoˬ. Nyi ma zuhˆ ve maˇ cawˬ kuiˬ, ha pehˍ yehˬ k'a yoˬ. A g'awˇ leh yehˬ g'a taˇ htawˇ, cawˬ daꞈ puiˉ ve yehˬ hpehꞈ ve, mawˬ suhˍ htaˇ hk'a gaˬ chehˇ kuiˬ, ha pehˍ yehˬ k'a yoˬ. Ha pehˍ ve yehˬ k'a yoˬ. G'a sha ha lehˬ hkawˇ hpu kuiˬ, ha pehˍ yehˬ k'a yoˬ. G'uiˬsha maˇ te ve yehˬ k'o, te le te te yoˬ. G'uiˬsha haꞈ ve yehˬ k'a k'o, kawˆ leh g'a chehˇ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi cawˬ daꞈ leh, teˇ geh chehˇ ve yehˬ k'a k'o, nyi sha jaˇ leh daꞈ jaˇ tehꞈ, ha pehˍ yehˬ k'a yoˬ. Ha pehˍ ve yehˬ k'a yoˬ. G'a sha ha lehˬ hkawˇ hpu kuiˬ, ha pehˍ yehˬ k'a yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui hkawˉ yehˬ k'a ve k'oˆ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'aˍ maˍ laˇ k'o, maˇ shawˍ awˇ laˇ k'o, hkiˇ maˇ maˍ laˇ k'o, laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ k'a puiˉ-oˬ le. Chi a pa taw leh chi teˇ hkui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chaw mawˇ geh teˇ geh hkawˇ yehˬ g'a k'a laˇ ve g'a mawˬ ve pa taw kaꞈ ha lehˬ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ kuiˬ sheh hk'a dehꞈ g'awˬ chiˇ taˆ ve awˬ hk'aw lo chaw naw hk'a gaˬ taˆ la leh hkawˇ yehˬ k'a k'ai laˇ ve chaw mawˇ shehˆ moˍ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ chi hk'e yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˬ. Chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui pawehˇ taˍ yuˬ k'ai veuˬ. Pawehˇ g'a te tuˬ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o hk'e, awˉ lawˉ peuˬ pawehˇ te maˍ laˇ tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui yaˇ ehˉ hiˉ g'aˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ, yaˇ ehˉ hiˉ g'aˇ awˬ moˍ peuˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyiˇ moˍ teˇ moˍ hk'e ngaˬ hui KLBBS hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ ve awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'e ngaˬ hui shaˍ maˍ dawˇ liꞈ leh awˬ moˍ le, By the Rivers of Babylon k'oˆ ve pawehˇ k'awꞈ te maˍ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ ngaˬ hui liꞈ hkawˇ htaꞈ oˇ paˉ hpawˇ lo ca piˇ taˍ sheˍ le. Chi teˇ hkui yaˇ ehˉ hiˉ g'aˇ chehˇ kuiˬ yuˬ laˇ sheˍ le. Every tribe will see your glory. Every nation bow before you. All our treasure turn to ashes in the light of you. As we're singing, holy is the Lord Almighty. Only you are worthy, worthy of it all. Every tribe will see your glory. Every nation bow before you. Oh, all our treasure turn to ashes in the light of you. Oh, as we're singing, holy is the Lord Almighty. Only you are worthy, worthy of it all. Praise and glory, honor and strength unto our God, unto our God. Matchless, endless, love unrestrained. This is our God. Every tribe sing praise and glory, honor and strength unto our God, unto our God. Matchless, endless, love unrestrained. This is our God. Every tribe sing, ayo, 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 ah. Ayo, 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 ah. We sing, ayo, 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 ah. Ayo, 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 ah. Oh, there is no one like our God. No one. There is no one like our God. There is no one like our God. There is no one like our God. Wala kang katulad, O Diyos. Wala kang katulad, O Dios. No hay nadie como nuestro Dios. No hay nadie como nuestro Dios. There is no one like our God. We sing, there is no one like our God. There is no one like our God. There is no one like our God. Praise and glory, honor and strength unto our God, unto our God. You're Awˬ bon uiˍ jaˇ ve le, ngaˬ hui junior henˇ chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui k'awꞈ caˇ leh ngaˬ hui Liꞈ hpu henˇ yaˇ hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ moˍ htawˇ kaꞈ pawehˇ k'awꞈ te maˍ laˇ tuˬ awˬ pon nyi sha jaˇ tuˬ ve le. Laꞈ sheh htaˇ leh yawˇ hui chehˇ kuiˬ yuˬ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui By the Rivers of Babylon k'oˆ ve pawehˇ awˬ pon ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ hpaˍ gu tehˉ taˍ sheˍ. ရာနေ့ယနေ့ ပျော်ရွှင်ရာနေ့ယနေ့ သခင်ယေရှုကို ယုံကြည်လက်ခံရင် ကောင်းကင်နိုင်ငံသည် သင့်အတွက်ဖြစ်သည်။ သခင်ယေရှုကို ယုံကြည်သောသူသည် ကောင်းကင်နိုင်ငံ ဝင်စားရလိမ့်မည်။ ပြစ်သားအားလုံး သင်နဲ့ကျွန်ုပ်အတွက် သေခံတဲ့ယေရှု ကောင်းကင်နိုင်ငံ ဝင်ရသောခွင့် ရရှိခံစား သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော် ကျွန်ုပ်သက်တာ သွန်သင်လမ်းပြပါ။ ရာနေ့ယနေ့ ပျော်ရွှင်ရာနေ့ယနေ့ သခင်ယေရှုကို ယုံကြည်လက်ခံရင် ကောင်းကင်နိုင်ငံသည် သင့်အတွက်ဖြစ်သည်။ သခင်ယေရှုကို ယုံကြည်သောသူသည် ကောင်းကင်နိုင်ငံ ဝင်စားရလိမ့်မည်။ ပြစ်သားအားလုံး သင်နဲ့ကျွန်ုပ်အတွက် သေခံတဲ့ယေရှု ကောင်းကင်နိုင်ငံ ဝင်ရသောခွင့် ရရှိခံစား သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော် ကျွန်ုပ်သက်တာ သွန်သင်လမ်းပြပါ။ ပြစ်သားအားလုံး သင်နဲ့ကျွန်ုပ်အတွက် သေခံတဲ့ယေရှု ကောင်းကင်နိုင်ငံ ဝင်ရသောခွင့် ရရှိခံစား သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော် ကျွန်ုပ်ဘဝမှာ နေရာယူတော်မူပါ။ Hk'e leh ngaˬ hui awˬ ti hkawꞈ ti suhˍ ti awˬ hk'aw lo ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ By the Rivers of Babylon k'oˆ ve pawehˇ htaꞈ te maˍ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ peuˬ a laˇ k'o hk'e ngaˬ hui awˬ moˍ teˇ moˍ KLBBS leh KLBA yaˇ miˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ gu hehˉ taˍ sheˍ. The rivers of Babylon, where we sat down. Yeah, we wept when we remembered Zion. By the rivers of Babylon, where we sat down. Yeah, we wept when we remembered Zion. Let the wicked carry us away in captivity, requiring of us a song. Now how shall we sing the Lord's song in a strange land? Let the words of our mouths and the meditation of our hearts be acceptable in thy sight here tonight. Let the words of our mouths and the meditation of our hearts be acceptable in thy sight here tonight. By the rivers of Babylon, where we sat down, there we wept when we remembered Zion. By the rivers of Babylon, where we sat down, there we wept when we remembered Zion. By the rivers of Babylon, where we sat down, there we wept when we remembered Zion. By the rivers of Babylon, where we sat down, you hear the people cry. There we wept when we remembered Zion. By the rivers of Babylon, where we sat down, there we wept when we remembered Zion. By the rivers of Babylon. Hui tcuhꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ leh, ngaˬ hui liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ k'awꞈ yuˬ laˇ sheˍ le. Peuˬ a laˇ k'o hk'e ngaˬ hui hkawnˍ vaˇ hk'aw ve saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ veuꞈ k'aˇ htaiˍ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ taˆ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. ကိုယ်တော်ရှင်ရဲ့ ကျေးဇူးတွေ ပြန်ပြီး စဉ်းစားရင် ကျေးဇူးတော် ချီးမွမ်းမကုန်နိုင်ပါ။ သူ လျှံနေတဲ့ ကောင်းချီးတွေ လုံလောက်လျက် ပေးနေ သ သဘာဝအလှအပတွေ သခင်ဘုရားရဲ့လက်ရာ ချီးမွမ်းသံတူရင်မဆုံးတော့ပါ။ ပြောရင်မကုန်နိုင်တော့ ဖျားမြဲကျေးဇူးတွေ နှလုံးသားမှာ ကြည်နူးမဆုံးနိုင်ပါ။ ဆက်ရင်မကုန်နိုင်တော့ ဖျားမြဲဆုလက်တွေ နှလုံးသားမှာ ရွှင်မြဲမဆုံးနိုင်ပါ။ ချီးမွမ်းသံ သီကျူးဝမ်းမြောက်တဲ့ သီချင်းစို့ သခင်ရှေ့မှာ ပူဇော်ဆက်ကပ်မယ်။ ပြောရင်မကုန်နိုင်တော့ ဖျားမြဲကောင်းချီးတွေ နှလုံးသားမှာ ကြည်နူးမဆုံးနိုင်ပါ။ ဆက်ရင်မကုန်နိုင်တော့ ဖျားမြဲဆုလက်တွေ နှလုံးသားမှာ ရွှင်မြဲမဆုံးနိုင်ပါ။ ချီးမွမ်းသံ သီကျူးဝမ်းမြောက်တဲ့ သီချင်းစို့ သခင်ရှေ့မှာ ပူဇော်ဆက်ကပ်မယ်။ ချီးမွမ်းသံ သီကျူးဝမ်းမြောက်တဲ့ သီချင်းစို့ သခင်ရှေ့မှာ ပူဇော်ဆက်ကပ်မယ်။ Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi teˇ hkui a suhˍ suhˍ teˇ maˬ cawˬ nyaˍ laˇ gaˇ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ shinˉ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ juˇ ehˆ k'a gaˇ ve ca cawˬ ve, nyi ma hk'aw lo ca cawˬ ve law k'o, awˬ yanˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ leh ngaˬ hui g'a k'a tuˬ ve, k'a gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Shawˉ hpawꞈ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, nyi ngaˇ nyi ngaˇ teˇ ceh ve hkawˉ yehˬ k'a gaˇ ve, juˇ ehˆ k'a gaˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ law k'o, ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui ceˇ iˉ yaˇ miˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ Na daꞈ uˉ-oˬ, ceˇ na daꞈ uˉ-oˬ, shaˍ ma dawˇ leˬ lawˬ chehˇ ve le. Ceˇ iˉ awˬ moˍ pawehˇ te maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Ceˇ iˉ peuˬ a laˇ k'o, awˬ hk'e ngaˬ hui nawˉ hpaˇ bawˬ daˬ gu heh taˍ sheˍ le. Ceˇ iˉ awˬ moˍ peuˬ a laˇ k'o, ngaˬ hui nawˉ hpaˇ bawˬ daˬ gu heh taˍ sheˍ. Nawˉ hpaˇ bawˬ daˬ peuˬ a laˇ k'o, awˬ hk'e ngaˬ hui shiˉ loˍ shehˆ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˉ hpaˇ bawˬ daˬ lawˉ te leh sheˍ ceˇ le. Dawˬ na daꞈ uˉ-oˬ, kuˬ leh chehˇ ve le. Nawˉ hpaˇ bawˬ daˬ yaˇ teˇ hpaˍ suhˍ teˇ hpehꞈ awˬ k'o, ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Pawehˇ tuˬ ve k'awꞈ jaw hk'oˆ lo taˇ la sheˍ le. Shaˍ ma dawˇ leˬ awˬ moˍ awˬ hk'aˇ gu chehˇ sheˍ ve law. Nawˉ hpaˇ bawˬ daˬ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo laˬ leh awˬ hk'e, ngaˬ hui cuˇ yiˍ maˇ yiˍ henˇ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ pawehˇ te maˍ laˇ tuˬ awˬ pon yawˇ hui kaꞈ choˬ kaˬ lo keu a law le. Chi pa taw leh, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ, hawˉ hk'aˆ paˍ yaˇ teˇ hpaˍ oˇ paˇ hpawˇ lo yaꞈ k'aw chehˇ hpaw piˇ leh awˬ chi hpui law. Chi teˇ moˍ peuˬ a laˇ k'o hk'e ngaˬ hui shaˍ ma dawˇ leˬ awˬ moˍ mehˍ. Shaˍ ma dawˇ leˬ awˬ moˍ peuˬ a laˇ k'o hk'e ngaˬ hui shiˉ loˍ shehˆ awˬ moˍ gu heh taˍ sheˍ. သာသနာတော်ခေတ်မှာ စွမ်းစားတွေရှိသမျှ ဆက်ကပ်စို့လေ လူငယ်မောင်မယ်များ ကိုယ်တော်ရှင်ရဲ့ စေခံရာလမ်းမှာ ရဲရဲနဲ့စိတ်ဓာတ်နဲ့ ကြိုးစားကြမယ်။ ဘယ်လိုပင်တားဆီးများ ရှေ့မှာကာရံထားလေ ဘုရားရဲ့သူတော်အတွက် သက်ဆုံးတိုင်စေခံမယ်။ ဘုရားရဲ့သူတော်အတွက် သက်သေကစေခံမယ်။ A loˬ, nyi sha jaˇ mehˍ. Ngaˬ miˬ ehˉ teˇ hpaˍ liꞈ kaꞈ coˇ caˇ leh henˇ jawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi teˇ moˍ lehˬ, ngaˬ hui ceˇ yaˇ miˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma liꞈ hkawˇ a te leh, nyi nyi ve teˇ k'o ngaˇ ca e te ve a shuˍ a naˍ hkuiˉ awˬ le. Chi teˇ kuiˬ yawˇ aˬ htoꞈ ma liꞈ hkawˇ naˍ. Ngaˬ hui nyi hiˉ nyi chi ngaˇ hk'awꞈ nawˉ hpaˇ ceˇ cawˬ bon chiˇ mvuh leh caˬ suhˉ awˬ caˇ leh Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a te ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui yehˬ k'a maˇ cawˬ kaꞈ caˬ suhˉ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˇ ca leh keu piˇ a te ve k'oˆ ma ngaˬ hui teˇ moˍ. Oˇ teˇ nyi htaˇ ngaˇ te ve k'o ngaˬ hui teˇ moˍ ca leh keu a ve yoˬ mehˍ. Ha lehˬ k'o laꞈ sheh htaˇ leh haꞈ yuˬ a nyi sheˍ. G'uiˬsha jaˇ awˬ hkui cawˬ jaˇ ve pawehˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Maˍ tuˬ maˇ loˍ ve pawehˇ yoˬ. Hk'aˬ htaˆ na kaꞈ maˇ bvuhˆ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, awˬ ha te maˍ laˇ ve ceˇ, yaˇ miˇ awˬ moˍ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui k'awꞈ caˇ leh ngaˬ hui shiˉ loˍ shehˆ lo ve yaˇ miˇ awˬ moˍ kaꞈ pawehˇ teˇ pawˆ k'awꞈ te maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ, KLBA hkawnˍ vaˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ pawehˇ k'awꞈ gu hehˉ taˍ sheˍ le. G'uiˬsha jaˇ ve pawehˇ te maˍ laˇ ve pa taw, shiˉ luˬ shehˆ yaˇ miˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui KLBA kawˍ vaˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ pawehˇ k'awꞈ te maˍ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui cawˬ a sheˍ leh naˍ pawehˇ chi teˇ pawˆ hk'awꞈ nawˉ paˇ lo k'oˍ gu a leh maˇ g'a te ve teˇ g'uiˬ cawˬ sheˍ leh naˍ. Cawˬ a k'o, a ciˉ k'oˆ a laˇ leh, maˇ g'a kaˇ leh nyi ma maˇ sha ve teˇ ceuˬ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui KLB ve yaˇ ehˉ teˇ g'uiˬ Ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ tawˆ la chehˇ htaˇ, shawˉ hpu haˉ k'o le, yaꞈ puiˉ aˉ chi ngaˬ nyi a ve yaˇ awˬ g'aˇ awˬ ve chi yaˇ awˬ e teˇ g'uiˬ tiˉ te maˍ laˇ law le. Shawˉ hpu haˉ k'o ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ pawehˇ lawˬ laˇ ve yoˬ le. Hawˉ hk'aˆ paˍ liꞈ hpu henˇ yaˇ k'oˆ gaˇ maˇ heˆ. Hawˉ hk'aˆ paˍ ceh ceh hawˉ hk'aˆ paˍ yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui suhˍ nawˬ hk'a lo chehˇ uˉ caˬ hpeuꞈ ve le. Saˍ laꞈ lonˉ Shaˍdraˆ, saˍ laꞈ lonˉ Caˍlawˇ leh hk'e ve le. Nawˬ hui pawehˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ suhˆ dawˬ ngeuˍ kaꞈ hk'a dehꞈ gu teh leh liꞈ hpu te leh lawˬ laˇ tuˬ le, hkehˉ diˬ shiˍ teˇ kaꞈ gu a laˇ tuˬ naˉ. Peuˬ aˉ k'o hk'e nawˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ pawehˇ teˇ peuˬ k'awꞈ te maˍ laˇ le. Hawˉ hk'aˆ paˍ pawehˇ nyi gaˇ jaˇ. Awˬ lawn k'o yaˇ miˇ ma yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ cawˬ nyi sha jaˇ ve awˬ leuˉ k'awꞈ k'ai leh hawˉ hk'aˆ paˍ ve pawehˇ k'awꞈ nyi gaˇ ve le. Hk'e k'o jawˇ ehˉ k'awꞈ k'a tuˬ teˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ k'awꞈ e k'o jehˬ taˍ taˍ sheˍ le. London, if you know there's no other name higher than Jesus, somebody make some